Wuov, ih hnoi dongh wuov mbuo nyei Yesu dongh mbuo zaangc wuov Ziouv cuotv seix nyei hnoi, naaiv deic-bung Janx dingc daaih longc wuov hnoi, mbuo yietc zungv yaac wuov buatc zorng jienv Iu-Mienh lorqc haaix, longx jiex orqc, mbuo daaih Iu-Mienh. Dauh nzuonx nyei ganh naaiv wuov, mv nangh longx daaih nor, yie jangx zuqc nyei mv baac mv zorng buatc ziex dauh wuov zorng-zuqv m'jangc sieqv, a'hneiv nyei ceng mbuo Tin-Hungh zoux daaih bun mbuo nyei Tin-Hungh duqv zipv taaih ceng Ziouv. Yie da'nyeic nyungc bun mbuo jangx taux wuov, ih hnoi se maaih nyeic nyei mienh daaih, wuov zanc daaih yie naaiv lorqc, mv baac se wuov daaih taux mingh lauh, ih hnoi daaih nziaauc laengz zingh mbuo, tov Ziouv teix fuqv mbuo ziex dauh wuov, yietc jauv daaih naaiv fai yietc zaqc daaih naaiv, wuov laengz zingh tov Ziouv teix fuqv yietc jauv mbuo nzuonx jauv zaangc ceng Ziouv. Bun yie ganh nor, wuov ih hnoi benx wuov, hnangv nor gorngv, wuov zanc mbuo naaiv loz-paeng ziouc wuov, wuov dauh baav ninh gorngv, maaih mbuic yiem mbuo maengx oc. Ninh gorngv, liuz janx-waac yie jangx duqv nyei, ninh gorngv, behave yourself. Ih hnoi naaiv wuov, yie ganh behave myself. Maaih nyeic nyei, daaih caux jienv mbuo zoux leiz-baaix, liuz wuov longx haic. Mv baac mbuo oix hnangv nor yaac baac, mbuo zuqc zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Mbuo zuqc duqv zipv Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh nyei wuov, gorngv taux duqv zipv Yesu mv joux waac se, wuov mouz mienh oix zuqc duqv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, oix zuqc duqv, nduov la'kuqv. Maaih ziex dorh wuov, mbuo mingh leiz-baaix, mbuo yaac mingh ziex hnyangx mingh lauh. Mv baac ih hnoi mbuo haih hoqc nzunc, oix zuqc duqv zipv Yesu. Maaih ziex dorh mbuo mingh leiz-baaix lauh, mv baac mbuo mv duqv zipv Yesu. Mbuo kungx ei leiz, ei ninh mbuo jiu-baang hnangv nor baaux nzung, hnangv nor souv jiex, njiec baaux nzung, hnangv nor mbuo kungx hnangv nor hnangv. Mbuo mv duqv ih hnoi cuotv seix daaih mv dauh naaiv zoux Njoux Ziouv. Yesu zoux Njoux Ziouv njoux mbuo nyei lingh wuonh. Yie gorngv nzunc wuov lingh wuonh mv joux waac, maaih ziex dorh mienh, ninh mbuo maaih camv gorx. Loz-hnoi haaix zanc haaix dauh yaac heuc mbuo daux gaux weic ninh mbuo, kungx oix baengc longx hnangv, mv jangx taux ninh mbuo lingh wuonh. Mv jangx taux lingh wuonh oix zuqc duqv njoux. Ih hnoi mbuo hoqc taux oix zuqc duqv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Haaix dauh duqv Yesu zoux ninh Njoux Ziouv nor, mv dauh lingh wuonh yaac duqv njoux aqv. Yesu daaih yaac mv zuqc nyaiv, yiem tin-dorngh maaih mbuo nyei buonc. Mbuo longc norm hoc-dauh oc, gorngv taux oix zuqc duqv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Ging-Sou gorngv taux wuov, Lugaa Sou da'2 zaang da'6 taux 7 hnangv, mv gorngv ndaauv, ndaauv daaih duqv jangx haic. Bun mbuo jangx taux deix nduov Yesu daaih zoux mbuo Njoux Ziouv, mouz mienh oix zuqc duqv zipv. Mbuo hnangv nor gorngv nor, mbuo za'naaic wuov mangc gaax sou liuz dangh mbuo daaih gorngv oc. Mbuo gorngv yie zingx mbuo zoux hlo deix nor, huv jiex oc. Wuov ndau wuov, mbuo maanc doqc wuov zanc, Si^saa O^ge^detc zoux hungh. Ninh zoux hungh, mbuo doqc jienv mingh dangh gorngv wuov, hungh njiec lingc hatc Lomaa Ziouv dingh yietc zungv baeqc fingx faaux mienh houz. Doqc yietc kang yietc kang nyei, bun mbuo jangx taux gorngv se oix zuqc weic haaix nyungc wuov hungh diex heuc mbuo faaux mienh houz. Mbuo jangx taux wuov, mbuo yiem Taiv, yiem Laauv nor mv nangc deix jauv yiem Taiv nor, mv baac baeqc fingx oix zuqc mouz norm biauv zuqc maaih biauv number. Mouz diuh jauv zuqc maaih biauv number. Aengx taux Meigaa gauh nqaengc, mbuo buatc wuov oix zuqc faaux mienh houz, oix zuqc faaux meih yiem haaix, zuqc faaux gorngv meih biauv number haaix nyungc. Ninh mbuo mingh faaux mienh houz, 25 nyei zingv njang. Yie tiuv wuov ziux. Yie gorngv wuov joux wuov, nqa'haav yie jangx daaih gorngv behave yourself naaic, nyaiv deix ganh. Da'nyeic gorngv taux faaux naaiv da'yietv nzunc mienh houz wuov zanc doix zuqc Kaa^li^ni^atc zoux zungx gunv Silie Deic-Bung. Wuov dauh, dauh dauh mienh ziouc nzuonx ganh nyei buonv-mungv faaux mbuox. Mbuo hiuv nyei oc. Ih zanc yie ganh yaac wuov mv nangc longx daaih nor, se bun mbuo buatc deix naaiv. Liuz doqc dangh mv kang, Yosepv ziouc caux Gaa^li^li, ziouc yiem Gaa^li^li Saengv, Naa^saa^letv Mungv, mingh Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov. Ziouc naaiv norm mungv loz-hnoi Ndaawitv Hungh cuotv seix nyei mungv. Yosepv se Ndaawitv Hungh nyei zeiv-fun. Cingx daaih oix zuqc nzuonx wuov norm mungv, wuov norm mungv faaux mienh houz. Da'hmz, Yosepv gorngv ziangh Maa^li^yaa ziouc dorh ninh caux jienv mingh. Maa^li^yaa maaih, Maa^li^yaa nyei sin yaac maiv kungx. Tov meih longc deix nor, yie zanc wuov, zuqc donx nyei hnangv, yie mv haih hnangv zinh ndaangc wuov. Liuz, mbuo mangc da'nyeic zaang, da'hmz, da'luoqc, da'cietv. Yiem Mbetc^le^hem Mungv, yiem Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, taux ndutv sin ziangh hoc taux aqv. Da'cietv, Maa^li^yaa ziouc yungz duqv dauh dorn, yungz ninh nyei daauh dauh dorn daaih longc suangx beu jienv ninh, bueix jienv maaz-zoh gu'nyuoz weic zuqc kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Yie doqc zuqc fai? Mbuo daux gaux dangh oc. Daux gaux tov Ziouv dorh mbuo yiem oc. Ceng Ziouv, tov meih dorh yie mbuo, tov meih mbienc cuotv yie mbuo nyei zuiz, bun yie mbuo puix duqv zipv meih bieqc daaih yiem yie mbuo nyei maengc, yiem yie mbuo nyei hnyouv, yiem yie mbuo nyei dorngx. Mv hnangv kaeqv biauv, mv hnangv hungh, wuov dauh hungh, ninh mv zipv Yesu zoux Ziouv. Tov ceng meih, tov fungx meih njaaux yie mbuo yiem naaiv cing-nzengc nyei leiz-baaix dorngh, aengx cing-nzengc nyei Tin-Hungh nyei en gu'nyuoz. Ceng Ziouv, dengv Yesu singx mbuox daux gaux. Aamen. Yie zanc-zanc gorngv yie ganh wuov, maaih deix muangx youz, Liuz wuov, tov mienh muoz mbuo bieqc hnyouv gorngv yie ih zanc mv hnangv zinh ndaangc. Mbuo zaux nqaang mangc oc. Mbuo zaux nqaang mangc Singx Lingh oc. Kaeqv biauv nyei, kaeqv biauv mv maaih dorngx zipv Yesu. Se mbuo mangc taux Mbetc^le^hem Mungv nyei kaeqv biauv maiv duqv zipv Yesu, se gorngv taux weic zuqc ninh mbuo kaeqv biauv maiv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv. Lugaa Sou yaac gorngv, da'nyeic, wuov gorngv, naaiv bun mbuo jangx taux kaeqv biauv. Yesu cuotv seix, se gorngv mbuo gorngv taux ih hnoi se Christmas ih hnoi, mv baac mbuo gorngv ganh nyungc, mv gorngv ganh nyungc aqv, gorngv naaiv, mbuo jangx taux ninh mbuo oix zuqc nzuonx wuov mingh faaux mbuox mouz mienh, mv daan Yesu mbuo yietc zungv camv nyei. Ninh gorngv ninh nyei hungh diex njiec lingc haic, baeqc fingx daaih faaux mbuox. Aengx mingh haaix norm laangz mingh zinh ndaangc Ndaawitv nyei laangz wuov faaux mbuox. Mv daan Yesu mbuo hnangv, yaac mienh camv gorx. Hnangv mbuo naaiv ih zanc naaiv, yie jangx zuqc wuov, yie mingh nzuqc Richmond nor, mingh nzuqc Richmond nor, ninh mbuo wuov dauh mbuo mienh lorqc, mv gorngv aqv, gorngv mbuo mienh aqv. Ninh gorngv mbuo mv norm, ih hnoi daaih nor, wuov kaeqv biauv jaaix yaac mv maaih dorngx hitv. Se gorngv mbuo daaih ndaangc nor, mbuo mbuox yie mbuo kaeqv biauv ndaangc nor gauh yaauc deix. Ninh gorngv naaic se mbuo jangx taux, mbuo ih zanc gorngv se jangx taux gorngv kaeqv biauv mv maaih dorngx hitv, kaeqv biauv mv maaih dorngx kungx, kaeqv biauv mienh dingh, mienh dingh nyei dingh nzengc mi'aqv. Liuz Yesu mbuo, wuov norm สมัย Yesu mbuo zuqc mingh hitv nyungc maaz-laanh. Aengx duqv Yesu daaih, oix zuqc bueix maaz-zoh. Zoux haaix nyungc cing-nzengc nyei dorngx yaac mv mingh. Cing-nzengc nyei dorngx yaac mv mingh duqv. Mbuo gorngv deix hnangv jaax mbuo, mbuo mv nangc hiuv duqv gorngv daaih zaih deix fai zoux haaix nyungc oix zuqc buangv mingh. Haaix dauh yaac hitv nzengc wuov deix mi'aqv, wuov deix biauv mi'aqv, wuov deix โรงแรม mi'aqv. Yesu mbuo yaac oix ndutv sin aqv, yaac mv maaih dorngx bun ninh mbuo hitv, mv maaih dorngx kungx. Kaeqv biauv ndau yaac buangv nzengc. Yie daux gaux aengx gorngv dauh youz ninh gorngv mbuox yie, meih ih hnoi daaih nor, yie mbuo kaeqv biauv maiv dorngx kungx se weic zuqc football season aac, doix jienv njang hnoi linc mbaan aac, linc football aac. Nor kaeqv biauv buangv nzengc, kaeqv biauv yaac jaaix. Mbuo daaih nziouv deix nor mbuox yie nor, yie tengx meih zoux nor ga'zaangc deix hnangv. Ih hnoi nor kaeqv biauv jaaix zungv corc. Naaiv mbuo m'dauh youz ninh gorngv naaic se corc maaih dorngx kungx nyei jaaix deix hnangv. Naaiv bun mbuo jangx taux gorngv mbih wuov, yie fiev gorngv mbuo baamh mienh nyei hnyouv yaac fih hnangv nyei, maiv dorngx bun Yesu yiem. Se mbuo jangx taux naaic, mv daan kaeqv biauv hnangv, haaix ndau yaac buangv nzengc, aengx zengc njiec. Ih hnoi mbuo yietc zungv benx baamh mienh, benx kaeqv biauv bun Yesu hitv mbuo nyei biauv nyei fai? Bun mbuo jangx taux Janx-Taiv waac gorngv, หัวใจสี่ห้อง aac. Norm-norm qongx naaic, mienh yiem buangv nzengc mi'aqv. Norm-norm qongx naaic mbuo bun seix zaangc baamh gen buangv nzengc mi'aqv, mv baac Yesu hitv wuov qongx yaac mv maaih. Mbuo jangx taux naaiv, norm-norm qongx haaix dauh hitv haaix nyungc mienh yaac duqv nyei, mv baac Yesu mbuo taux mv maaih dorngx hitv. Ih hnoi Yesu cuotv seix daaih yiem daic nyei ziepc nzaangc jaax, oix hitv baamh mienh nyei biauv, baamh mienh nyei hnyouv mv baac baamh mienh maiv dorngx kungx. Biei qongx, biei qongx gorngv biei qongx hnyouv, maiv qongx bun Yesu hitv. Ih hnoi wuov nzutv nor gorngv, nzutv nor gorngv, wuov nqa'haav laai mv ziouc gorngv, mbuo maaih dorngx bun Yesu hitv nyei fai? Mbuo duqv zipv Yesu nyei fai? Yesu cuotv seix 12 hlaax, 24 naaiv bung janx dingc daaih. Mbuo yietc liuz longc mingh taux ndau bung longc daaih longc nor, mv baac longc jienv oix zuqc duqv zipv Yesu. Jiex zipv jiex hnyangx, mbuo lorqc gorngv jiex zipv loh, jiex hnyangx loh, jiex haaix nyungc nyungc loh, m'joux haic leiz nyungc, loz nyei jiex mingh, wuov zipv siang bieqc daaih. Mbuo mingh qiemx nyei mienh nor, Yesu mienh nor, mbuo gorngv, ga'hnyangx loh hnyangx loz nyei jiex nzengc mingh, aeqv, ih hnyangx siang aqv, zipv siang bieqc daaih se zipv Yesu. Zipv Yesu joux waac se hungh hec gorngv, hungh hec corngh. Zipv Yesu se bieqc daaih se ei Yesu. Mv zeiz Janx-Taiv waac gorngv ตามอำเภอใจ, mbuo ei mbuo nyei hnyouv zoux. Gorngv taux baamh mienh yaac daaih hnangv nor se maiv dorngx. Christmas jiex mi'aqv, jiex liuz, mbuo laaic zoux jiex naaic, jiex mi'aqv nor, naaic gauh la'nyauv mbuo hnangv mbuo longc gorngv nor, hnangv yie mbuo gox naaiv, jiex norm birthday yietc norm hnyangx deix aengx caaiv yietc mbiec zaux mingh wuov diuh ziouc gengh fatv dien. Mv zeiz, jiex yietc hnyangx daaih mbuo naaiv aengx caaiv ziouc gengh fatv dien. Zinh hnoi jiex mi'aqv. Zinh hnoi mbuo taux mi'aqv. Mv baac Yesu naaic yietc liuz zipv yietc liuz yiem. Mbuo maaih Yesu, mbuo duqv zipv Yesu nyei fai? Kaeqv biauv, Ye^lu^saa^lem nyei kaeqv biauv mv duqv zipv Yesu, se weic deix ปัญหา. Bun mbuo jangx taux naaiv, gorngv yie gorngv dorngc mbuo ganh, oc, yie gorngv waac yaac sopv, nza'baengx nyaaic mv benx daaih nor. Liuz mbuo maah, samx hleix wuov deix fin-saeng fai dongh fin-saeng oix zipv Yesu. Ninh mbuo nor gorngv, Matv^taai Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, Yesu cuotv seix yiem Yu^ndie Saengv, Mbetc^le^hem Mungv wuov zanc, oix zuqc doix zuqc Helotv zoux hungh diex. Nqa'haav maaih deix samx hleix nyei domh fin-saeng yiem dong bung maengx, dong bung daaih taux Ye^lu^saa^lem Zingh. Nyungc da'nyeic ninh mbuo naaic, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung cuotv daaih ziouc daaih baaix ninh. Mv deix naaiv ninh oix baaix Yesu. Naaiv sou gorngv yiem mengh nyei, yie mbuo buatc ninh nyei hleix cuotv, guai gorx mv deix fin-saeng aac, buatc ninh nyei hleix cuotv. Ih zanc mbuo saauv hleix, daaih buatc hnangv nor yaac fih hnangv, mbuo maiv baengc, mv baac maaih deix haiz mienh gox gorngv naaic nduov, faam cing buo muoz, haiz mbuo gorngv deix hleix mv baac haiz mbuo mienh waac gorngv, duqv joux baav nyei mv baac mv maaih norm hleix gorngv lemc jeiv nyei, bun cing mbuo buatc gorngv norm hleix naaic benx haaix nyungc, norm hleix naaic benx haaix nyungc. Ninh mbuo naaic gaax, cuotv seix daaih zoux Yiutai Mienh nyei hungh wuov dauh gu'nguaaz yiem haaix? Yie mbuo buatc ninh nyei hleix yiem dong bung maengx cuotv ziouc daaih baaix ninh. Mv deix fin-saeng baaix, oix baaix ninh. Se gorngv mbuo gorngv nor, gorngv taux wuov samx hleix fin-saeng nor camv haic naaiv, bun mbuo jangx taux, bun mbuo jangx taux gorngv ninh mbuo oix zipv Yesu, ninh mbuo zimh gorn naaic baengx nor, mbuo gorngv mienh waac gorngv Zimh gorn naaic baengx nyei lorz jienv daaih. Ih jangx ziouc ba'hnyangx mbuo hoqc nzunc gorngv taux mingh ndongc haaix go. Ging-Sou gorngv nor, mbuo laaic mbuo mv jangx taux nor, mbuo laaic zoux fatv nyei mv zeiz. Ndongc naaiv ninh sie loh mv fai nyuav loz geh lorh tor, ninh zimh jienv hleix dorh jienv ninh mbuo mingh lorz buatc Yesu bueix jienv wuov, ninh mbuo bun zingh nyeic. Naaiv se mv gorngv naaic, mv baac mbuo jangx taux naaic gorngv, ninh mbuo lorz, ninh mbuo zimh jienv lorz jienv mingh naaic, naaic jienv mingh, lorz jienv mingh. Yesu mienh fih hnangv nyei. Haiz gorngv Yesu cuotv seix, se gorngv mbuo naaic jienv mingh, lorz jienv mingh, lorz jiu-baang, lorz haaix ndau lorz jienv mingh, gorngv Yesu cuotv seix. Mv fai cuotv seix hnoi gorngv Yesu cuotv seix, mv cuotv baac seix hnoi yaac hiuv duqv gorngv jiu-baang nyei haaix. Zoux leiz-baaix m'sieqv mong, mbuo ganh lorz mbuo ganh hiuv. Mbuo ganh lorz mbuo ganh hiuv duqv gorngv oix zuqc yangh haaix diuh jauv mingh. Naaiv se mv deix fin-saeng oix zipv Yesu zoux ninh mbuo njoux Ziouv. Mbuo buatc duqv mengh nyei oc, mv deix fin-saeng, mv gunv nduov Helotv zoux hungh diex hatc jienv, mv baac ninh mbuo yaac gorngv ninh mbuo oix zuqc zipv Yesu. Se buatc duqv mengh nor, Ging-Sou gorngv jienv oc, tov mbuo jangx taux oix zipv Yesu wuov deix mienh, haaix dauh mv hiuv dongh oix zipv Yesu wuov deix mienh. Mbuo buatc nduov, buatc hleix cuotv ziouc jangx duqv gorngv, norm hleix ganh nyungc gorx, zoux haaix nyungc ni? O, maaih haiz nziouv hnoi, nziouv hnoi haiz gorngv maaih mienh, maaih i dauh hungh cuotv seix daaih. Hnangv mbuo jiex daaih norm buoqc zaangc mbuo gorngv taux I^saa^yaa, ninh daaih weic mbuo, cuotv seix weic mbuo. Haiz ih hnoi haiz gorngv za'gengh cuotv daaih, ninh mbuo ziouc daaih lorz. Mbuo haiz nyei fai? Ih hnoi Yesu caux mbuo nyei naaiv. Lorz mv lorz naaic sueih binc, sueih binc meih. Mbuo nyei sic se lorz oix zuqc duqv Yesu zoux Ziouv. Hnangv mv deix domh fin-saeng nor, hnangv deix domh fin-saeng nor oix zipv Yesu. Da'faam nor, yie camv nyei, mv baac mv gorngv ndaangc ndaauv, yie gorngv hnangv. Dongh mv duqv zipv Yesu wuov deix, mbuo mangc Matv^taai Sou da'2 zaang da'3, da'4 gorngv, Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac ziouc hnyouv maiv heh yietc deix. Yie bun mbuo jangx dangh taux naaiv, haiz gorngv oix bun Yesu yiem mbuo nyei maengc nor, haaix dauh yaac mv bun daaih ziouc hnyouv mv heh hnangv zeiv. Mbuo sienx Yesu naaic, mbuo zuqc ei Ging-Sou, zuqc ei Yesu gorngv nor, mbuo ziouc haiz mv duqv ei mbuo nyei hnyouv, mbuo ziouc haiz hnyouv mv heh naaic. Mbuo yangh taux Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac, naaiv deix waac ninh ziouc hnyouv maiv heh yietc deix. Yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei zuangx mienh yietc zungv yaac hnyouv maiv heh nzengc. Mv daan Helotv Hungh hnangv, liemh yiem Ye^lu^saa^lem nyei mienh yaac haiz gorngv maaih dauh hungh cuotv seix daaih gunv mbuo nor, mv baac yie sienx nor, yiem Ye^lu^saa^lem Zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo zoux Lomaa nyei ganh fingx zoux jien gunv ninh mbuo, ninh mbuo haiz kouv haic, ninh mbuo oix cuotv bungx nqoi, ninh mbuo laaic Yesu daaih bungx nqoi ninh mbuo, ninh mbuo maaih deix hnangv nor bieqc hnyouv. Mv baac mbuo mangc Helotv Hungh nor, ninh mv zeiz, ninh bieqc hnyouv ninh, ninh haiz gorngv maaih dauh lov cuotv daaih oix gunv mbuo. Zoux hungh naaic, ninh zoux hungh naaic gunv lingh wuonh nyei jauv, ninh mv zeiz oix daaih nzaeng meih nyei hungh lorqc. Ninh mv daaih nzaeng meih zoux Helotv Hungh nyei hungh lorqc, hungh weic lorqc. Ninh daaih gunv se gunv baeqc fingx dongh wuov ndortv naanc, ndortv njiec hmuangx mingh, mv duqv cuotv hmuangx, mv duqv buatc njang wuov deix. Maaih deix mv zoux dorngc yaac zuqc hungh jaa zorqv mingh wuonx jienv, yaac bungx nqoi ninh mbuo. Hnangv mbuo zoux, mv zoux haaix nyungc dorngc mienv mv baac mingh mienv hoic mbuo, dorh mbuo wuonx jienv. Mbuo lorz buatc Yesu daaih, zipv Yesu. Da'feix gorngv Helotv ziouc heuc Yiutai Mienh nyei zuangx sai mienh bieiv caux njaaux leiz nyei fin-saeng daaih nzoih yiem zunv, yiem zunv ziouc naaic ninh mbuo, Zoux Giduc fai Me^si^yaa wuov dauh cuotv seix daaih yiem haaix? Yie gorngv daaih Me^si^yaa mv joux oc. Se jangx duqv Yesu yietc liuz caux mbuo yiem wuov dauh, mbuo hoqc jiex daaih oc. Giduc caux Me^si^yaa se wuov jaax, lungh ndiev wuov jaax mienh se heuc, lunx mv nangc heuc Giduc. Gauh camv se gorngv taux Me^si^yaa mv joux haic leiz se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo mangc mv dauh hungh diex ninh gorngv, daauh dangh ninh gorngv hnyouv mv henh nzengc, baeqc fingx yaac hnyouv mv henh. Ninh heuc, mv ginv jiex heuc Yiutai Mienh nyei zoux bieiv wuov deix caux njaaux leiz fin-saeng daaih zunv daaih naaic gaax ninh mbuo, mv dauh gu'nguaaz yiem haaix, ziangh haaix cuotv seix daaih? Wuov, ganh buonv sou nor gorngv taux, yiem haaix nor yie mbuox yie, yie oix mingh baaix ninh nor, zien ninh gorngv-baeqc hnangv, zien ninh mv oix mingh baaix, ninh oix mietc aqv. Mbuo hnamv taux mbuo baamh mienh mv oix longc Yesu, haiz gorngv, haaix dauh mbuoqc, haiz gorngv maaih dauh lov cuotv seix daaih zoux hungh gunv mbuo norm laangz naaic. Mbuo zoux jienv hungh naaic, haaix dauh daaih zoux pa'lienh pa'laaix orv, laaix nyorv mbuo nor, ninh oix heuc fin-saeng, heuc njaaux leiz fin-saeng ziex dauh, njaaux ka'laeqc, njaaux nyungc conductor lorqc haaix daaih naaic gaax ninh mbuo, mbuo hiuv nyei fai mv kangv jauv? Gorngv duqv camv mv baac eix leiz za'gengh tengx mbuo, nduov oix zuqc duqv zipv Yesu. Mv deix naaiv wuov hoc dauh gorngv maiv duqv zipv Yesu wuov deix. Helotv Hungh, Helotv Hungh, ninh haiz hnyouv mv henh liuz mv ginv jiex ninh heuc njaaux leiz fin-saeng daaih naaic, aengx naaic, aengx zaah, aengx lorz. Ih hnoi tengx mbuo nyungc, mbuo mv duqv zoux Helotv Hungh, mbuo oix zuqc zoux mbuo ganh oix zuqc zipv Yesu. Gorngv camv haic wuov, nyormh bun Yesu bueix wuov maanc laanh maanc zoqc. Haaix nyungc leiz? Yesu ninh daaih zoux hungh diex, mbuo horpc zuqc zipv ninh zoux hungh, zoux Ziouv. Mbuo ih hnoi mbuo gorngv Yesu mienh gorngv Yesu zoux hungh mv baac Yiutai Mienh fai wuov deix Lomaa Janx fai mv zipv Yesu. Ninh mbuo, Yosepv dorh ninh nyei auv, Maa^li^yaa, mingh maaih jienv sin oix gaux aqv, gaux aqv. Duqv dauh dorn daaih heuc Yesu, heuc I^maa^ni^en, yietc liuz caux mienh yiem mv baac ninh mbuo mv zipv. Ninh mbuo bun Yesu bueix maanc laanh maanc zoqc. Mbuo douc dangh oc. Mienh oix zuqc longc hnyouv, longc nzengc hnyouv, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Tin-Hungh yaac oix zuqc hnamv meih mbuo, hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Ei jienv naaiv deix i diuc leiz zoux gauh longc jienv jiex yietc zungv buov ziec caux fongc horc nyei ga'naaiv. Yiem I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc. Mbuo gorngv nor ndaauv nyei, gorngv mbuox mbuo gorngv, mbuo fongc horc naaic bun camv nyei mv lamh longc. Ziepc zuoqv hnangv, oix ziepc zuoqv bun duqv nyei. Mbuo zoux Tin-Hungh gong yaac mv zeiz zoux hniev zoux heng, haaix nyungc yaac gong, zoux longc ziepc zuoqv hnyouv. Mv joux sou mbuox mbuo naaiv eix leiz se mv bun Yesu zoux Ziouv, mv hnamv Yesu, mv longc nzengc hnyouv hnamv Yesu, hnamv Tin-Hungh, mv longc nzengc hnyouv hnamv kungx. Mbuo mienh waac gorngv, janx waac gorngv, 敲墙 nyei 墙. Lungh ndorm, lungh ndorm zoux, lungh muonz zoux, lungh guaih zoux, mv longc nzengc hnyouv. Bun Yesu bueix wuov maaih laangh, bun Yesu bueix maaih zoh. Haaix zanc qiemx zuqc aqv, Ziouv aah, tengx yie, tengx yie. Mv qiemx zuqc nor meih bueix jienv ndaangc. Ih jaax hnoi maaih deix bun Yesu bueix wuov maaih laangh maaih zoh nyei. Maaih nyei. Longc jienv haic mienh muoz. Haaix zanc mbuo oix zoux ei mbuo hnyouv nor, Yesu aac, meih an jienv ndaangc, meih yiem jienv ndaangc. Haaix zanc yie qiemx zuqc meih nor, yie daaih heuc. Ih zanc maaih i geuh ndorm naaic mbuo nor, i gaax haiz wuov, oix mbuox deix mienh, ih zanc hnoi mbuo heuc mienh tengx mbuo daux gaux mv baac daux gaux longx daaih meih zoux nyei aqv. Meih longc Yesu zoux meih nyei Ziouv fai? Meih daux gaux, qiemx zuqc daux gaux heuc hnangv. Yie haiz maiv zoux norm gong, tengx mienh daux gaux norm gong. Yie mv hiuv duqv ninh mbuo longx daaih zoux nyungc nyei. Oix zuqc maaih nyungc bun Yesu zanc yiem meih hnyouv nor, meih horpc zuqc longx. Naaiv se I^saa^yaa Sou da'6 zaang da'6 yiemc ninh gorngv oc. Yaac gorngv oc. Aengx bun mbuo jangx taux bun Yesu bueix wuov maaih laanh maaih zoh. Ih hnoi mbuo bun Yesu bueix maaih laanh maaih zoh fai? Bun mbuo jangx taux naaiv. Da'feix yie gorngv setv zienh. Yie mv nangc dunh yunh daaih gorngv waac douc deix, mv hnangv zinh ndaangc. Maaih deix maiv duqv zipv Yesu se weic laaix hnyouv. Yietc zungv mangc naaiv oc, weic laaix hnyouv. Maaih mingh hei, mingh nziaauc gorx-youz, mbenc nyanc mbenc hopv, mingh mangc nzueic mingh, maaiz maaic mingh, gorngv auv gorngv nqox, gorngv sieqv gorngv dorn fai maah. Ganh nyei nza'hmien buonc, nza'hmien buonc zoux gauh longc jienv mingh leiz-baaix dorngh, mingh leiz-baaix. Dongh naaiv deix zoux bun mbuo maiv ndortv duqv zipv Yesu, haih ndortv, fiev dorngx, fiev ndortv nzangv. Dongh mv deix aqv haih ndortv. Leiz-baaix hnoi maaih yie maaih wuic mienh, hnangv hnoi liuz hnangv wuov hnoi nduov maaih zoux Yesu nyei nduov cuotv seix hnoi, mbuo bangc naaiv mingh gorngv sieqv, bangc naaiv mingh gorngv auv, bangc naaiv mingh zoux hnyouv mingh nziaauc mienh muoz, lorz mv buangh ninh aqv. Haiz gorngv yaac fuqv saeng yaac daaih nyei, zunh doz nyei, yie mingh muangx gaax. Se gorngv hnangv nor nor, hnangv nor, gu'nguaaic hoc dauh gorngv maaih deix mienh duqv zipv Yesu weic laaix. Weic laaix ninh mbuo mingh nziaauc hnangv, mv zeiz mingh zipv Yesu. Maaih ziex dorh, ih hnoi mbuo haiz gorngv waac zaqc, Maaih ziex dorh mienh gengh hnangv nor. Ninh mbuo bangc mv hnoi mingh nziaauc, bangc mv hnoi mingh lorz nyanc lorz hopv, zoux saeng-eix maaiz cie, mingh huaav leiz-baaix dorngh mv nzuonx jienv, mv qiemx zuqc. I norm fangx mingh lorz nyaanh hnangv. Da'nyeic ga'ndiev norm se maiv oix doqc Ging-Sou, maiv doqc Ging-Sou. Leiz-baaix hnoi nyei maengc mv zuqc doqc Ging-Sou. Ninh mv oix doqc Ging-Sou, ei hnyouv hanc zoux duqv, mv zuqc zipv Yesu. Mv zuqc zipv Yesu zoux yie nyei Njoux Ziouv yie mingh. Mienh maaih yie maaih wuic, mienh maaih ngaan zoux. Yie Christmas nyei hnoi mbuo mingh nziaauc ei mbuo nyei hnyouv. Naaiv se mbuo jangx taux naaic, ih hnoi gorngv nyei oc. Aengx gorngv nzunc Helotv Hungh, weic zuqc ninh maiv zipv, weic zuqc ninh maiv oix zipv haaix dauh zoux ninh nyei hungh gunv ninh. Se Helotv Hungh maiv yuangh haaix dauh daaih zoux hungh gunv yie, yie zoux jienv hungh, yie mv yuangh haaix dauh daaih. Fiev jienv nzaangc wuov, yiem Matv^taai Sou da'2 zaang da'3 yiemc. Helotv Hungh muangx haiz naaiv deix waac ninh ziouc longx hnyouv yietc deix. Aengx gorngv nzunc, haiz gorngv Yesu oix daaih ei ninh leiz, bieqc jiu-baang maaih leiz nor, yie mv guaih mingh naaic lorqc. Mbuo mv oix haaix dauh gunv mbuo, mv oix jiu-baang, mv oix Yesu nyei leiz gunv mbuo, ei ganh hnangv, ei ganh ziangh hnangv. Sic gorngv taux, ei ganh fiev, yie fiev ndortv nzaangc. Baamh mienh maiv zipv Yesu, maiv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei maengc. M'daaih dongh naaiv, mv bun Yesu. Yie mingh leiz-baaix dorngh mingh nyei mv baac cuotv ndau ei nyei hnyouv. Haaix gorngv, haaix joux gorngv Yesu nyei leiz gorngv hnangv nor, yie mv longc. Ninh jiu-baang naaic jiu-baang leiz nor, yie mv longc. Ging-Sou naaic Ging-Sou leiz nor, yie mv longc. Hnyouv henh. Mbuo hnyouv henh naaic kuh yiem nyei fai? Mbuo hnyouv henh naaic gengh mv kuh yiem nyei deix. Haaix dauh hnyouv henh jiex mv bei, yie ganh duqv jiex hnyouv henh. Yie maaih norm baengc daaih, hnamv ziex nyungc, hnamv camv nyei, mv baac yie hnamv taux nduqc nyungc longc jienv gorngv, yie m'daaih oix zuqc butv, yie m'daaih gox aqv. Yie mv haih nzaeng gorngv yie da'nqaang lunx. Yie mv haih guaix gorngv, Tin-Hungh aac, meih mv zoux bun yie hnangv naaiv, bun yie hnangv wuov. Mienh yaac longx nyei, yie yaac nor, yie mv guaix yaac joux, yie kungx gorngv, yie laengz zingh meih, Tin-Hungh. Yie gox, yie m'daaih gox. Yie m'daaih gox, oix hnangv naaiv wuov yaac mv haih, m'daaih hnangv nor. Mv nzaeng oix longc Yesu nyei leiz, mv baac mbuo mv dungx zoux hnangv Helotv Hungh nor. Mv duqv zipv. Helotv Hungh mv duqv zipv. Gauh yie mingh ndongc haaix, da'cietv norm, fih hnangv nyei, fih hnangv nyei gorngv taux ndo wuov, ninh oix daix fu'jueiv. Mbuo mangc gaax, haaix nyungc yaac, haaix nyungc yaac wuov mbuo jiex mingh jauv nyei mv zuqc daix ninh guangc. Mv baac mv dauh hungh haiz gorngv Yesu cuotv seix daaih, ninh oix daix nzengc fu'jueiv. Mbuo doqc gaax wuov sou, ninh njiec lingc daix nzengc Mbetc^le^hem Mungv caux huing nzuonx nyei dorngx wuov deix 2 hnyangx ga'ndiev maengx nyei gu'nguaaz dorn. Haaix dauh Ginv jienv mbuox mbuo yaac lorz mv buatc nor, mbuo Yesu nyei mbuo mietc nzengc mingh mbuo zoux hungh naaic. Mv dauh hungh ninh zong haic mv oix Yesu. Ninh hnamv daaih i maengx njiec maengx nor mbuo, i hnyangx njiec maengx nor mbuo daix nzengc mietc nzengc nor corc zuqc dauh aqv nyei. Corc zuqc ninh aqv. Mbuo mangc gaax ninh nyei hnyouv, ninh nyei oix, ninh dorh nyei jauv fai ninh nyei fiem-fingx. I hnyangx njiec maengx nyei gu'nguaaz dorn mietc nzengc daix nzengc. Hnangv naaic nor, daix yaac maaic Yesu, maaic Yesu, maaic. Yie gorngv maaic nor, tov zuiz guangc mbuo nyei mbu'ndoqv, mbu'ndoqv yaac ngaengc aqv. Bun norm baengc mbu'ndoqv ngaengc. Ninh hnamv gorngv hnangv naaic zoux nor zoux duqv zuqc. Aengx douc mbuo yoc, maiv muangx gorn-baengx nyei doz. Ninh mbuo mv longc gorn-baengx, kungx oix ei ganh nyei hnyouv lorz, nyunc lorz fin-saeng daaih, fin-saeng camv nyei daaih njaaux puix ninh mbuo m'normh oix muangx nyei. Yiem Ti^mo^tai, da'nyeic Ti^mo^tai, da'feix zaang da'faam yiemc. Mv longc Yesu, haaix dauh njaaux daaih gauh jaav, haaix dauh njaaux daaih doix mbuo nyei hnyouv, haaix dauh njaaux daaih mv doix mbuo nyei hnyouv nor mbuo mv longc. Youz gorngv Tin-Hungh jauv naaic mbuo mv oix. Mbuo mingh lorz nor, seix zaangc wuov haaix dauh njaaux guai nyei mv baac ninh njaaux naaic mv zeiz gorngv heuc mbuo sienx Yesu nyungc wuov, mbuo lorz nyungc daaih. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Mbuo mienh sieqv diex, Yesu cuotv seix daaih, ninh oix daix, ninh oix hoic, ninh mv bun haaix dauh gunv ninh. Aeqv, Ging-Sou hnangv nor gorngv. Yesu wuov deix maaih leiz njaaux fin-saeng, maaih njaaux leiz fin-saeng se wuov deix. Helotv naaic, gorngv nzunc, Helotv ziouc heuc zuangx mienh camv nyei oc, zuangx mienh, heuc zuangx mienh daaih, sai mienh bieiv fai zoux bieiv deix zoux hlo, zoux bieiv deix gauh zoux hlo. Njaaux leiz fin-saeng daaih nzoih, yietc zungv daaih dunx hnoi daaih mouz hnoi mouz zanc, yie zuqc hnangv nor hnangv nor zoux hlo mienh. Zoux, gorngv zoux Giduc, Me^si^yaa fai wuov dauh cuotv seix daaih yiem haaix, yiem haaix yie mv nyaangc ninh aqv. Baac ninh mv hiuv duqv ninh se daix jueiv nor, i hnyangx njiec maengx jueiv ninh daix. Gorngv ninh hiuv duqv zien nor, ninh yietc zaangc mienh mv bei. Bun mbuo jangx taux naaiv, ndaauv dien nyei ih hnoi Ging-Sou mv diuh gouv mv dorngx nyei. Deix mienh duqv zipv Yesu se weic njaaux leiz fin-saeng. Jangx mbuo gorngv taux deix mi'aqv, mv baac mbuo gorngv taux nduov njaaux leiz mv deix mienh se mv zeiz la'guaih mienh, za'gengh guai, za'gengh cuotv qangx nyei. Njaaux leiz fin-saeng mbuo gorngv mv gorngv. Wuov jaax mbuo deix fangx, wuov jaax lungh ndiev, Saa^maa^li Yesu zoux hlo fin-saeng wuov deix, ninh mbuo zorng-zuqv ganh nyungc. Jangx gorngv taux mbuo setv, dongh mv duqv zipv Yesu wuov deix ninh mbuo hiuv duqv maaih sou gorngv jienv, mv baac ninh mbuo zungv maiv sienx sou gorngv jienv nyei waac. Yie haiz wuov gorngv nor yaac mbuo jangx taux Ging-Sou njaaux jienv Mbuo yaac cing mienh daaih liuz nor leiz-baaix mingh faaux ndiev mingh ngorngv nzunc, mbuox jienv mbuo, ninh mbuo ziouc bungx ndortv. Maiv duqv zipv Yesu zoux Njoux Ziouv, ninh weic zuqc, se weic ninh mbuo gorngv ei ganh nyei leiz zoux se gaux. Ninh mbuo guai taux daauh fai? Setv dien hnangv oc, gorngv dien hnangv. Oix baac mbuo buatc dangh nduov, maiv zipv Yesu wuov deix, ninh mbuo corc zoux zaangc mienv. Tov zuiz oc, gorngv taux mbuo zinh ndaangc yiem mienv cuotv daaih, mv baac zanc mv zaangc mienv. Ninh mbuo yaac zaangc mienv, ei mienv nyei leiz zoux, maiv sienx Tin-Hungh. Daaih lauh aqv. Maaih deix sienx Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac maiv guangc mbeix mbeix m'zing ndiuc. Janx-daic aengx torqv saeng, mangc sou mangc cim, douc sai nyei jauv, ninh mbuo corc mv guangc. Hnangv nor duqv zipv Yesu. Oix zipv Yesu zuqc guangc nzengc mv deix jauv. Gorngv saqc, Ging-Sou daaih hnangv nor gorngv lorqc. Mbuo corc zoux mv deix loz-leiz nyei, mbuo gorngv mbuo sienx Yesu zoux nyungc. Ih hnoi longc jienv nyei bun mbuo yietc zungv. Mbuo corc douc sai, mbuo corc sienx mbeix nyei, mbuo corc zoux naaiv zoux wuov, zoux mbuo nyei loz-jauv nyungc. Mbuo gorngv sienx Yesu nor, Yesu zipv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyungc, mbuo hnangv nor haih zipv ni? Nzaangc maengx nor se gorngv meih mbuo ei jienv loz-leiz loz, ei jienv leiz zoux nor duqv faaux tin-dorngh aqc, duqv zuqc aqc duqv sienx Yesu. Haaix dauh buatc nyei, buatc fangx aqv. M'sieqv dorn maaih leiz, mv dauh loqv ei ninh ganh zoux se yiem ninh deic-bung. M'sieqv dorn japv mba'biei nyei taah, mba'biei nyei style naaic, 18 norm liuz faaux maengx, haaix dauh zoux dorngc zorqv wuonx loh, ประหารชีวิต hnangv. Mv dauh loqv zoux aqv. M'jangc dorn 10 norm, yie hatc jienv, yie buatc haaix dauh japv ganh nyungc mba'biei nyei taah nor, mba'biei nyei style nor, 10 norm faaux maengx ganh nyungc nor, yie zorqv daaih ประหารชีวิต. Ei hnyouv hanc zoux. Mbuo gorngv dangh naaiv, ei jienv mbuo oix nyei jauv, mbuo nyei baeqc fingx mbuo yaac gunv nzengc. Mbuo ziouc dingh mbuo gunv nzengc. Mv dauh loqv naaic, se gorngv mbuo doqc nyei ประวัติ se maaih waaic nyei, mv baac mbuo mv gorngv camv. Gorngv taux mv deix, m'sieqv dorn maiv leiz, 18 norm faaux maengx, m'jangc dorn yiem 10 norm faaux maengx. Yiem ninh deic-bung, baeqc fingx maaih baeqc fingx nyei cie fai nyaanh, hungh jaa maaih hungh jaa nyei nyaanh. Baeqc fingx yaac mv duqv mangc TV color. TV naaic zinh ndaangc mbuo mv maaih color, mangc TV baeqc hnangv lorqc. Ninh haaix camv gorx aengx maaih ngorc hnaangx, deic-bung lorqc haaix, haaix nyungc mv bun bieqc, haaix nyungc mv bun bieqc lorqc haaix. Nqa'haav ninh haiz hnamv zuqc gengh haiz mv deix jauv suei, mv baac ninh goiv duqv ganh nyungc hnangv. Mv deix ih hnoi ziouc cuotv faaux mv deix ninh mv goiv. Ninh corc haaix jienv nyei, haaix dauh jiex ndaangc nor kouv. Mbuo jangx taux naaiv oc. Meih ni, meih ni, meih ni. Ih hnoi yie nzutv nor, meih ni, mbuo ni, sienx Yesu zoux mbuo nyei Njoux Ziouv nyei fai? Maiv duqv, maiv duqv bungx ndortv Tin-Hungh nyei njoux en oix zuqc duqv zipv Yesu. Mbuo cingx daux gaux. Ziouv, Ziouv gengh longx, tov hlang haic, wuonv haic nyei gorn-ndoqv. Meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh, buatc yie mbuo baamz zuiz, buatc yie mbuo lorz mv buatc jauv, hnangv mungz zaux jienv yie mbuo ganh. Oix duqv zipv Yesu yaac beiv zuqc hnangv haaix nor zoux haaix nor zipv. Ih hnoi meih yiem tin-dorngh njiec taux baamh gen, daaih bun baamh mienh zipv duqv Yesu zoux Njoux Ziouv. Yesu se hlang jiex, Yesu yaac zoux yie mbuo caangh laangh mienh, hnangv I^saa^yaa Sou gorngv. Yesu njiec daaih oix tengx yie mbuo, mv baac yie mbuo baamh mienh haaix dauh yaac oix ngaengc, haaix dauh yaac oix peux, mv oix zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Tov Ziouv ih hnoi, yiem ih hnoi mingh bun yie mbuo yietc zungv zanc-zanc jangx jienv gorngv yie mbuo zuqc zipv Yesu zoux Njoux Ziouv. Yiem haaix diuc jauv nqaeqv zuqc Yesu, yiem yie mbuo zoux nyei sic yie mbuo oix jauv nqaeqv zuqc Yesu, bun yie mbuo jangx taux ih hnoi yie mbuo duqv hoqc, duqv ei jienv zoux oc. Ceng Tin-Hungh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Tov Ziouv ceix fuqv dauh dauh. Daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen.